Hæ. Gleðilegt ár. Hérna, ég ætla bara að játa það hérna, hér á nú strax að ég rosalegur gallagripur. Búin að gera alls konar klúður af mér hérna, gegnum tíðina. Og á tímabili þá fannst mér ég vera svo mikill gallagripur að eftir að ég lenti í svona einhvers konar trúarlegu áfalli að þá gat ég ekki talað við Guð. Ég gat ekki opnað biblíuna öðruvísi heldur en að lesa út úr því að mér fannst allt benda á hvað ég væri vondur og hvað ég væri mikill gallagripur og allt þetta. Og mér fannst eiginlega vesti í þessu vegna sem ég vissi að Guð elskaði mig. Og ég vissi að hlutinni voru kannski ekki nákvæmlega eins og mér leið. En samt gat ég ekki beðið. Og ég fór á samkomur þar sem að Halldór Lárusson sem ætlar að tala við okkur eftir var að predika og hann var alltaf að tala þetta að Guð elskar og ég sagði já, hann elskar alla hérninni nema mig. Svo allt í einu áttaði mig á því það ein leið. Það til bæn sem að ég kann meiri segja utan að. Sem Jesús kendi og sagði þegar þið byggið, þá byggið svona. Faðir vor, þú sem erst á himnu, helgist þitt nafn. Þitt nafn Til komi þitt ríki Verði þinn vilji á sem á himnu. Gef oss í dag Fyrir gef oss vorar skuldir eins og ver og fyrir gefum öðrum Og leið oss ekki í freysti heldur frelsa oss frá Því að þig